Pemirsa, Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin memiliki berbagai agenda, di antaranya mensosialisasikan, mengedukasi pemilik gedung-gedung besar, restoran, wan hotel di Banjarmasin terkait pencegahan terjadinya kebakaran. Saban hari ada tiga buah hotel dilakukan edukasi wan sosialisasi pentingnya tersedianya alat pemadam kebakaran agar mencegah penyebaran ketika ada kobaran api. Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin memiliki berbagai agenda, di antaranya mensosialisasikan wan mengedukasi pemilik gedung-gedung besar, restoran, wan hotel di Banjarmasin terkait pencegahan dini terjadinya kebakaran. PLT Kepala Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin Ahmad Mujain, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 7 Maret 2022 memadahkan, saban hari ada tiga buah hotel dilakukan edukasi wan sosialisasi akan pentingnya tersedianya alat pemadam kebakaran di setiap sudut ruangan. Tujuannya bisa mencegah penyebaran ketika ada kobaran api. Selain menyasar gedung-gedung restoran wan hotel, Dinas Damkar wan Penyelamatan Banjarmasin, ujar Ahmad Mujain, memberikan edukasi wan sosialisasi ke sekolah-sekolah tingkat SD wan SMP. Namun di masa pandemi COVID-19 ini, edukasi wan sosialisasi dilakukan terbatas dikarenakan satuan pendidikan melakukan pembelajaran tatap muka 50% dari jumlah peserta didik di dalam ruangan. Memang ini kan masih kita siapkan. Ya, memang ada banyak program yang akan kita laksanakan seiring dengan berdirinya Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan. Saat ini memang sudah terjadwal untuk pelaksanaan, kita melakukan pemeriksaan ke gedung-gedung besar, ya, hotel dulu di awal ini, untuk ke restoran. Dalam 2-3 minggu ke belakang ini, ini rutin kita laksanakan. Setiap hari itu ada dua sampai tiga hotel yang kita cek, untuk salah satunya upaya daripada mencegah terjadinya kebakaran yang lebih besar lagi. Nah, jadi memang ke depan, salah satunya memang ke sekolah. Kalau ke masyarakat kan kita sebenarnya sudah menjadi agenda rutin. Setiap tahun kita melaksanakan sosialisasi sampai di tingkat kelurahan maupun di tingkat kecamatan. Apakah untuk ke sekolah-sekolah kan, Pak? Nanti kita sinkronkan lah. Sementara ini kan memang masih ada pembatasan di dalam hal pembelajaran tatap muka. Nanti kita sinkronkan dengan jadwal di Dinas Pendidikan. Kalau memang sudah full untuk pelaksanaan kegiatan PTM-nya, insya Allah kita coba sebelum puasa ini untuk kita mulai lah.